peb txhua tus ua txoj sia nyob nyob. Lub sij hawm no tim no yog hmo ntuj peb yuav los kawm koj txoj lus ciaj sia. Tim no yog hmo ntuj, tim ub yog nruab hnub es koj foom koob hmoov rau cov nyob tim hmo ntuj thiab qhov nruab hnub kom peb tau txais kev kaj siab ib yam nkaus. Thaum peb mloog koj txoj lus kom peb txawj tau tsib, thooj tsib tau nrog Tswv Yexus koj, thaum peb yuav pib txog tom xaus thiab fij tib ci Tswv Yexus koj lub npe. Amen. Peb los kawm txog ntawm tib neeg yom, lub taub hau lus tias lub topic li Meskas, Vaj Ntsuj Plig thiab neeg txoj kev xav tsis zoo ib yam na. Es peb los kawm seb qhov uas Vaj Ntsuj Plig thiab neeg txoj kev xav tsis zoo ib yam ntawd ua rau neeg zoo li cas no yom. Kuv yuav piav me me, kuv mam li mus rau Vajtswv txoj lus na. Peb tib neeg thiab Vaj Ntsuj Plig txoj kev xav no mas nws muaj kev txawv txav deb heev li. Rau qhov tias qhov Ok, Vaj Ntsuj Plig thiab neeg txoj kev xav no mas nws tsis zoo ib yam. Yog koj txoj kev xav ntawd no ces koj xav xwb no ces qhov yus xav nws yuam kev no na. Qhov yus xav nws tsis ciaj sia, yus cov lus, yus lub hlwb, yus txoj kev xav mas txawv li Vaj Ntsuj Plig txoj kev xav. Rau qhov yus txoj kev xav mas yus xav li qhov yus paub xwb na. Qhov yus paub xwb no ces yog qhov uas mus tsis txog Vajtswv teb chaws. Rau qhov peb zoo ib tug, peb muab piv txwv tias peb mas zoo li ib tug qaib no yog, ib tug poj qaib. Nws mus pom dab tsi los nws noj tag huv si os. Nws caub kab, nws pom kab dab tsi los nws noj tas tib si na. Tiam sis Vajtswv tus Ntsuj Plig mas tsis zoo li ntawd. Vajtswv tus Ntsuj Plig mas yuav tsum yog yam uas nws noj nws thiaj noj, yam nws tsis noj nws tsis noj na. Twb yog li no, ces muaj kev sib txawv txav deb heev li. Rau qhov peb lub siab xav no ces mus tsis tau Vajtswv teb chaws os, tab sis Vajtswv tus Ntsuj Plig txoj kev xav no ces mus tau Vajtswv teb chaws ntuj ceeb tsheej, mas nws muaj kev sib txawv deb heev li. Yog li ntawd mas Vajtswv txoj lus thiaj qhia hais tias neeg lub siab thiab Vajtswv tus Ntsuj Plig yog yeeb ncuab no, vim rau qhov nkawd xav tsis zoo ib yam na. Ces ob tug neeg, tus uas paub Vajtswv thiab tus uas tsis paub Vajtswv no ces hais tsis sib haum li os. Rau qhov tus uas tsis paub Vajtswv ces nws ua raws lub siab qub qhia no na. Lub siab qub yog dab tsi? Lub siab qub yog koj coj, koj tseem ntseeg dab, tseem coj dab, koj tsis paub Vajtswv, koj tsis paub qhov zoo, tsis paub qhov ncaj ncees, qhov dawb huv tiag tiag, ces koj yeej ib txwm yug los koj yeej coj dab coj qhua, ces koj yeej ua dab qhev los ces koj hais tsis huv leej twg li na. Ho tus uas lub siab tshiab no ces nws raug hloov los ntawm, tso kev txog kev txhaum tseg los ntawm dej, hloov los ntawm Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv thiab lub hluav taws, ces nws paub qhov yog thiab qhov zoo thiab qhov yuav ciaj sia rau ntawm Vajtswv. Ces nkawd ob tug neeg no los nyob ua ke nkawd sib tham ces tsis sib haum na. Yeej sib cav thaum twb tsis dhau peb los na twb sib cav lawm. Vim rau qhov ib tug yog lub siab qub qhia, ib tug yog Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia ces nkawd nyob tsis tau ua ke. Twb yog li no, peb cov Hmoob ntau tus sawv daws yeej qhia Vajtswv txoj lus tab sis mas sawv daws tsis tham tshee kom ntxaws txog qhov ntawm no, ces peb tsis nkag siab li na. Ob kwv tij los ib yam, ob viv ncaus los ib yam, ib khub niam txiv los ib yam. Qhov teeb meem yog qhov pib ntawm no ntag. Tus uas lub siab qub qhia nws coj raws li qhov nws ib txwm yug los hais xwb, nws tsis paub pauv hloov rau qhov zoo li Vajtswv txoj lus ces tus ntawd yog lub siab qub xwb na. Ces hais tsis sib haum lauj, ces tej thaum ces tus kwv hais tsis haum tus tij, tus tij hais tsis haum tus kwv. Ob viv ncaus los niam laus hais tsis haum niam hluas, niam hluas hais tsis haum niam laus, ces qhov no yog kev sib nrug. Ib khub niam txiv los yog tsis ntseeg Vajtswv, ib tug ntseeg ib tug tsis ntseeg ces sib txob thuam lauj, koj thuam kuv, kuv thuam koj lauj ces ua li ntawd ces nkawd ua yeeb ncuab tib yam nkaus. Rau qhov neeg lub siab thiab Vajtswv tus Ntsuj Plig yog yeeb ncuab. Ces tus muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig thiab tus tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig ces nkawd yeej yuav yeeb ncuab tib yam nkaus. Es txawm yog sib hlub npaum twg los txoj kev xav tsis zoo ib yam, ces ntau zaus nkawd muaj kev sib xav txawv, sib xav txawv ces koj xav kuv txawv, kuv xav rau koj txawv ces qee zaus nkawd muaj kev teeb meem ntawm nkawd tus kheej. Yog li no hnub no kuv coj peb los kawm Vajtswv txoj lus, kuv xav muab theeb qhov no kom ntxaws pub rau peb sawv daws. Peb mus saib ua ke nyob Vajtswv txoj lus seb hais li cas tiag tiag. Nyob peb ntawv Loos tshooj 8 nqi 6, 7, 8, 9, 10 thiab 11, peb saib ua ke na. Tus uas ua raws li nws lub siab qub qhia, tus ntawd yuav raug kev ploj kev tuag, tiam sis tus ua raws li Vaj Ntsuj Plig qhia, tus ntawd yuav tau txoj kev kaj siab, yuav tau txoj sia thiab txoj kev kaj siab. Yog li no Vajtswv txoj lus tias yog ua li koj thiab kuv, nej thiab peb lub siab qub qhia ces peb kawg tuag. Rau qhov tsis muaj txoj kev cawm dim li ne, peb tsis paub yuav ua qhov zoo ne, tsis paub yuav ua kom dim ne. Tsuas hais tias yug los ces peb ua neej nyob, peb yug los ces loj hlob ces tiav hluas ces yuav txwj yuav nkawm ces muaj me tub me nyuam, ua dej ua num muaj me tub me nyuam ces laus ces tuag xwb. Tag li no xwb na, tuag ces tag li no xwb. Thaum tuag ces zoo tej tsiaj xwb, yeej tsis paub dab tsi li lawm na. Ces lub siab qub ces yog qhov no ntag. Tsaus ntuj nti tsis pom yav tom ntej li na. Ho lub siab tshiab na mas nws yug los ces nws loj hlob, ces nws muaj dej muaj num ces yuav poj niam me nyuam ces muaj tub muaj kiv, ces laus ces yuav tsum, thaum nws yug los nws ua me nyuam yaus los nws yeej ntseeg Vajtswv. Thaum nws loj hlob lawm nws ntseeg Vajtswv, nws tsis nyob lub siab qub na. Nws ntseeg Vajtswv ces nws yuav poj yuav sev los yog yuav txiv, ces muaj dej muaj num ces ua dej ua num yug tej me tub, muaj me tub me nyuam tuaj lauj. Thaum muaj me tub me nyuam ces nws laus ces nws paub npaj hais tias thaum yus laus lawm yus ib tug neeg yuav tsum tuag, tsis muaj twg hla dhau txoj kev tuag. Tab sis nws ntseeg Vajtswv ces nws twb npaj lub neej uas thaum nws tuag ntawd kom nws tau dab tsi. Nej pom los? Kom nws tau txoj sia ntawd mus ib txhis thiab tau lub chim ci ntsa iab, tau lub mos kub tuaj cev khaub ncaws dawb, kom nws tau lub chim ci ntsa iab thiab nws tau haus tus dej cawm txoj sia thiab tau noj tsob txiv ib xyoos tag 12 phaum paj txiv 12 phaum txiv uas nyob rau Vajtswv lub teb chaws. Ces nws twb npaj tej ntawm no rau nws tus kheej lawm os. Ces tus ntawm no yog tus uas ua raws li Vajtswv tus ntsuj plig txoj kev qhia lawm na. Nws tsis ua raws li nws lub siab qub qhia na. Ces tus no nws yuav tau txoj sia na. Nws tau txoj sia thiab nws yuav nyob kaj siab lug, rau qhov nws tsis muaj kev txhawj kev ntshai ne. Nws paub qhov nws yuav mus na. Nws paub tias qhov yuav mus nws yuav ua cas thiaj mus tau no na. Ces nws tias, o, Vajtswv txoj lus qhia, tej lus nkaw tseg Tswv Yexus hais sam hwm mas yog yuav tsum rau nws dej, rau nws ntsuj plig, rau nws hluav taws. Mas yus lub neej hloov mas yus hais lus txawv txawv mas yus hlub kwv tij zej zog yam yus hlub yus lub cev. Yus hlub yus tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv mas yus tawm mus ua Vajtswv tes hauj lwm, ces thaum yus txoj sia tu ntiaj teb no los yus tus ntsuj plig muaj feem muaj tug mus nyob Vajtswv lub teb chaws. Nej pom los? Ces yuav tau tej yam cov uas kuv hais ntawm no, rau xya yam ntawm no puav leej yog koj, kuv, nej thiab peb tug. Ces nws ua neej tau txoj sia thiab nyob kaj siab lug, nws tsis txhawj tsis txob yav tom ntej li. Zoo piv txwv ib yam li ob tug neeg ua teb na. Ob leeg ua teb tab sis mas muaj ib tug mas nws yeej npaj tias lub txhab no mas kuv ua mas cov nplej los ntim no mas txog kuv noj xyoo no ib xyoos 12 lub hlis ncig yees rov qab los sib cob mas tag lawm na. Tab sis lub tom no mas yog lub npaj rau kuv yuav noj tom ntej os. Kuv yuav noj mus rau yav tom ntej no. Tos pliag na yom. Tos pliag kuv tsheb xib, kuv tau dab tsi yom. Ua siab ntev na. Ok. Tsis ntau na, lawv hu tuaj tab kaum yom, tuaj tab kaum me ntsis tab sis tsis ua cas, peb rov qab los rau Vajtswv txoj lus. Ces kuv muab cov xov tooj no mute thiab tsis tab kaum peb yom. Piv li kuv hais ntawm no, ib tug mas nws paub tias ib lub txhab mas tua cov nplej no mas yus noj ib xyoos xwb, tab sis lub txhab tom ntej no mas yog lub npaj rau xyoo tom ntej. Txawm yog kuv cov teb yuav zoo thiab tsis zoo los kav liam, tab sis kuv yeej npaj kom tau li no ces yog ua teb tom ntej no ho tsis txaus noj los nim no kuv tau txhab uas kuv ua phij xej no kuv tau noj no na. Ces nws yeej npaj li ntawd ces nws khwv los tau kom puv nkaus ob lub txhab ntawd. Ho tus uas nws tsis paub npaj ces nws hais li kuv hais xwb, ib xyoos xwb ces kuv ua txaus noj kuv noj ib xyoos xwb, lwm xyoo kuv mam ua dua tshiab. Nws twb tsis paub tias xyov lwm xyoo no nws thaj teb no yog nyob qhov twg thiab puas muaj nroj, nws puas ua tau noj li qhov qub lawm na. Ces nws npaj ib qho me xwb na. Ces yav tom ntej tsaus ntuj nti nws tsis paub li na cov kwv tij. Twb yog li no kuv thiaj xav qhia kom peb paub no. Nyob rau Vajtswv txoj lus nyob rau nqi 7 nws thiaj hais li no: Tus ua raws li nws lub siab qub qhia tus ntawd ua yeeb ncuab rau Vajtswv, rau qhov nws tsis ua raws li Vajtswv txoj kev cai, thiab qhov tseeb nws yeej yuav tsis tau raws li txoj kev cai ntawd. Yog koj thiab kuv peb tsis ua raws li Vajtswv txoj kev cai yog li cas? Tswv Yexus tej lus sam hwm ntawd na. Yog peb tsis ua Tswv Yexus tej lus sam hwm no ces qhov uas tseeb peb yuav tsis tau raws li txoj kev cai ntawd, raws li qhov qhia ntawd na, raws li qhov Vajtswv qhia ntawd na. Twb yog li no kuv thiaj xav qhia rau peb paub kom peb nkag siab, peb to taub na. Es tsoom kwv tij phooj ywg cov hlub thiab tshua los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe, nws hais ntxiv nyob rau nqi 8 hais li no, nws hais li no na: Tus uas ntseeg ua raws li lub siab qub qhia, tus ntawd ua tsis tau haum Vajtswv siab xwb. Qhov uas koj thiab kuv peb ntseeg es peb ua li peb siab qub qhia uas peb yeej tsis ntseeg Vajtswv na, thaum peb yug los zoo li cas peb ua li ntawd xwb na. Koj yuav lawb dab tsis lawb los ywj, tab sis koj yeej tsis ntseeg nyob hauv Vajtswv txoj lus na, tsis ntseeg li Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia na, ces twv li na, koj yeej ua tsis haum Vajtswv siab li os. Rau qhov luag tias, o, koj yog ib tug ntseeg Vajtswv lawm mas txhob mus ua kev txhaum kev nkauj kev nraug na, los koj yeej ua ne. Koj yeej mus tham hluas nkauj lawm, mus haus dej haus cawv lawm, luag ua tej nqaij teev dab teev qhua los koj yeej noj lawm no ne. Tej uas luag muab fij rau dab los koj yeej noj lawm ne. Ces koj twb ua li koj lub siab qub qhia xwb. Ces tej no koj ua tsis haum Vajtswv siab no na. Koj lam txob thuam lwm tus neeg lawm, koj pom koj ua tsis tau li nws ua, ces Amelikas tias koj criticize, koj txob thuam nws li. Tej no yog cuav xwb. Hais lus txawv txawv yog cuav, hais tau txhais tsis tau yog cuav. Raus dej raus ntsuj plig yog cuav xwb. Txawm yog nyob hauv Vajtswv txoj lus los koj tseem thuam qees thiab no. Qhov ntawd los yog qhov koj ua tsis tau haum Vajtswv siab no na. Es tsoom kwv tij phooj ywg cov hlub thiab tshua los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe, kom nej paub qhov ntawm no kom meej meej na. Nyob rau nqi 9 nws hais txuas ntxiv li no: Yog Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv koj lub siab, nyob hauv nej lub siab, nej yeej tsis ua raws li nej lub siab qub qhia nej, tiam sis nej ua raws li Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia. Tus uas tsis muaj Yexus Khetos tus Ntsuj Plig, tus ntawd yeej tsis yog Yexus Khetos tug na. Qhov no qhia kiag lawm ntawd. Yog koj hais tias koj ntseeg Vajtswv, kuv tias kuv ntseeg Vajtswv, nej thiab peb tias peb ntseeg Vajtswv kawg nkaus li, tab sis mas peb tseem coj li lub siab qub qhia, es luag ua kev plees kev yi peb tseem ua, luag ua kev txhaum tseem ua, luag ua kev tej neeg zaub mov uas luag twb fij rau dab los koj tseem noj, tej yog nqaij ua neeb ua yaig los koj tseem noj yam ntsais ntshis tsis poob twg paub. Koj yog tus neeg zoo no xwb. Kuv nej thiab peb ua, yog peb ua tej yam twb tsis yog no, peb ua cov neeg tsis tau paub Vajtswv los peb ua li ntawd ces txhaum txoj kev cai. Rau qhov ntawd yog ua li peb lub siab qub qhia xwb. Ces peb txhob cia siab na, peb yeej tsis yog Tswv Yexus Khetos tug na. Thaum koj thiab kuv peb tsis yog Tswv Yexus Khetos tug lawm ces peb yog leej twg tug xwb? Yog koj thiab kuv peb tsis yog Tswv Yexus Khetos tug ces peb yog dab Ntxwg Nyoog tug ntag ho. Es txhob tias kuv ntseeg Vajtswv, kuv yuav tau mus ntuj ceeb tsheej thiab kuv niam tau ub tau no, tsis yog li na. Koj tab tom nrhiav kev mus ntuj tawg xwb ntag na. Kuv los koj, nej thiab peb ib yam nkaus, rau qhov peb tej kev txhaum peb niaj hnub ua ne. Nyob rau nqi 10, tiam sis yog Yexus Khetos nyob hauv nej lub siab lawm, txawm yog nej lub cev tuag, txawj tuag vim txoj kev txhaum los nej tus ntsuj plig yuav tsis tuag, vim Vajtswv suav hais tias nej ncaj ncees lawm. Yog peb muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig uas Tswv Yexus Khetos na, Vajtswv tus Ntsuj Plig yog Tswv Yexus Khetos tus ntag. Nyob rau Kalatias tshooj 4 nqi 6 thiaj tias, kuv muab kuv tus Tub tus Ntsuj Plig tso rau nej lub siab, nej thiaj quaj hu kuv hais tias Apas, txhais tias txiv no. Yog tus Ntsuj Plig nyob hauv peb lub siab ntawd na, txawm yog peb lub cev los txawj txhaum no txawj tuag, yeej yuav tuag ib zaug ib yam li cov tsis muaj Ntsuj Plig thiab, tab sis mas Vajtswv suav tias peb ncaj ncees lawm na, ces peb yuav tsis raug txiav txim os cov kwv tij os. Es txawm ua neej nyob peb raug luag tsim txom, raug luag hais tsis zoo, raug luag ntxub ntxaug los thaum peb tuag, peb tsis raug txiav txim na, peb tau txoj sia ntawd mus ib txhis nyob Vajtswv lub teb chaws na. Xya yam kuv piav tas ua ntej ntawd ces koj kuv nej thiab peb yuav tau na. Es tso siab ntseeg rau qhov no tiag tiag os. Vajtswv txoj lus thiaj hais ntxiv tias yog Vajtswv tus Ntsuj Plig uas tsa Yexus Khetos sawv qhov tuag rov qab los nyob hauv nej lub siab lawm, ces tus uas tsa Yexus Khetos sawv qhov tuag rov qab los, nws yuav tsa nej lub cev uas txawj tuag sawv rov qab los thiab, rau qhov Vaj Ntsuj Plig nyob hauv nej. Nej pom los? Tus Ntsuj Plig uas tsa Tswv Yexus Khetos sawv qhov tuag rov qab los, yog peb ntseeg li Tswv Yexus tej lus qhia, tej lus nkaw, tej lus sam hwm, tej lus cog tseg, ces tus ntawd los thaum peb tuag lawm los ywj, txawm tuag pes tsawg xyoo los ywj, txog hnub tus ntawd uas Tswv Yexus, txog hnub Tswv Yexus rov qab los lub ntiaj teb no na, ces tus Ntsuj Plig ntawd yuav tsa koj, tsa kuv, tsa nej, tsa peb sawv qhov tuag rov qab los tib yam nkaus. Vim rau qhov peb ntseeg Tswv Yexus Khetos tej lus nkaw ne. Twb yog li no kuv thiaj xav qhia rau peb kom peb paub tseeb hnub no, hmo no hais tias peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, peb tsuas muaj kev cia siab. Kev cia siab ntawd yog cia siab los ntawm Tswv Yexus tus Ntsuj Plig ntag no. Es cia tus Ntsuj Plig no kav peb lub siab na, es nyob hauv peb lub siab na. Es peb ua neej nyob peb txawm tuag lawm los thaum kawg tus ntawd yuav tsa peb sawv rov qab los tib yam li tsa Tswv Yexus thiab no. Es tsoom kwv tij phooj ywg cov nkauj cov muam uas hlub thiab tshua los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe, es kom nej to taub qhov ntawm no kom yog yog. Txhob tias, o, kuv yog xib hwb mas kuv kawm tas doctor mas kuv raus dej xwb mas kuv tau ib puas tsav yam na. Yog koj xav no ces koj tab tom yuav nqis rau tub tuag teb ntag. Rau qhov koj twb tawm Vajtswv txoj lus completely li ne. Es peb txawj ntshai na cov kwv tij, cov nkauj cov muam na. Yog koj tsis cia Vajtswv tus Ntsuj Plig kav koj lub siab ces yus tuag lawm ces tsis muaj tus Ntsuj Plig tsa yus li los mas. Tuag ces yus tag ces mus ntuj tawg xwb. Ua ib tug neeg tsis pom kev rau yav tom ntej na. Tsaus ntuj nti li puag ta cov vaj lug kub uas cov niam tsev qhia no. Nej pom los? Ua neej tsaus ntuj txhais li cas? Nyob nrog txoj kev txhaum. Koj ua txhua yam txhua tsav txhaum tag huv si. Qhov txhaum mas neeg nyiam ua tshaj plaws tab qhov yog mas neeg tsis kam ua. Twb yog vim li no tej plaub tej ntug ntiaj teb thiaj ntxhov quav niab rau txhua leej txhua tus. Muaj poj muaj sev los tseem mus deev lwm leej lwm tus poj niam txiv neej los ib yam nkaus. Tseem ua kev txhaum. Yog li ntawd thiaj muaj kev txhaum. Zaum no kuv coj peb mus rau 1 Kauleethaus tshooj 2 nqe 9 mus txog ntu 15 na. Kuv coj peb mus li 30 nas this na. Nws hais li no, tiam sis muaj lus sau tseg rau hauv Vajtswv txoj lus hais tias, tej uas qhov muag tsis tau pom lossis pob ntseg tsis tau hnov, thiab tej uas neeg lub siab xav tsis tau txog hais tias yuav muaj los, Vajtswv npaj tej ntawd tseg rau cov neeg uas hlub Vajtswv lawm. Xij, koj thiab kuv peb tsis paub tias o, peb yuav tau txoj sia ntawm ib txhis mas zoo li cas ne. O, peb tsis paub yog tom ntej zoo li cas, tab sis mas peb ntseeg lawm ces peb cia siab rau siab ntseeg qhov ntawm uas Vajtswv txoj lus hais lauj. Rau qhov peb tsis muaj leej twg pom ne, txoj lus hais xwb ne. Tab sis yog peb cia siab rau tej ntawd na, peb qhov muag tsis pom pob ntseg tsis hnov na, Vajtswv twb npaj tej ntawd rau peb na. Npaj yam twg? Yam zoo tshaj qhov koj nyiam, yam qhov koj ntshaw tshaj qhov koj ntshaw, yam qhov koj txaus siab tshaj qhov koj txaus siab. Vajtswv npaj tseg rau koj tib si, rau koj, rau kuv, rau nej, rau peb, rau yav tom ntej na. Vim peb yog cov uas hlub Vajtswv ne, es ua raws li nws hais ne. Yog peb tsis hlub nws, peb tsis ua raws li nws hais, peb yeej tsis tau thiab os cov kwv tij os. Peb tsum hlub nws, ua raws li nws tej lus sam hwm tej lus nkees mas peb thiaj tau no na. Muaj ib tej tug neeg, poj niam txiv neej los ib yam, xib hwb los ib yam. O, kuv mas kuv ntseeg thiab kuv txaus siab tshaj plaws, tab sis nws ntseeg lub qhov ncauj hais kom luag qhuas xwb, nws twb tsis ntseeg nws lub siab tuaj, ces nws tsis tau li. Ntsuj plig nws twb tsis tau na. Nws lam ua txuj da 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 saum lav tab sis mas tsheej hnub ntag thiab os. Tab sis qhov ntawd nws dag kom sawv daws qhuas tias nws tau kawg nkaus, tab mas koj ntsia thaum nws txi nws cov txiv tsis muaj ib lub txiv yog. Nej pom los? Cov xib hwb ntag thiab lauj. Twb yog li no mas kuv thiaj xav qhia kom peb txi cov txiv yog tiag tiag na. Peb ua raws li Vajtswv txoj lus nkaws na. Yus twb tias yus xib hwb, yus twb coj raws li Vajtswv txoj lus, twb mus hais lus txawv txawv pw saum lav tas, saum vib thi mas yus mus pw quaj da suav tas hnub tas hnub ntag lauj. Tab sis dag xwb. Rau qhov koj twb tsis hlub Vajtswv. Vim cas tsis hlub? Koj twb tsis ua ne, hais txog qhov rau nws ntsuj plig dawb huv thiab rau nws hluav taws, koj lub neej hloov koj twb tsis hloov ne. Koj tseem nyiam coj raws li luag ntiaj teb coj, kom luag qhuas koj, kom luag nyiam koj, kom luag hwm koj tias, o, koj mas paub tiag tiag. Tab sis koj twb tsis ua Vajtswv tes hauj lwm ib qho hlo li. Koj puas yog tus ntseeg Vajtswv mas? Tsoom kwv tij phooj ywg, yog koj, yog kuv, yog nej, yog peb ua li no, ces peb dag peb tus kheej xwb na. Twb tsis kam koom tes muab koj tus ntiv tes coj mus thiab Vajtswv txoj hauj lwm ib qho me me li, es koj puas yog tus ntseeg tiag? Nyob rau nqi 10, tiam sis Vajtswv txib Vaj Ntsuj Plig los qhia zaj no rau peb paub. Qhov peb paub li no yog Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia peb hos. Qhia koj, qhia kuv, qhia nej, qhia peb tiag, peb thiaj paub tej ntawm no. Rau qhov Vaj Ntsuj Plig yeej paub txhua yam uas Vajtswv xav huv tib si ne. Yog koj, yog kuv, yog nej, yog peb, mas peb yeej tsis paub na Vajtswv xav na. Tab sis thaum koj muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv no nyob hauv koj lub siab, ces koj yuav paub Vajtswv txoj kev xav. Vajtswv txoj kev xav yog li cas? Koj xav tias Vajtswv no twb tsis yog Hmoob, nws yog neeg Amelikas xwb as. Lub siab tom qab tuaj hais tias nws yog txhua tus tus Vajtswv, es koj cia li hwm nws na. Ces koj ua li no ces haum Vajtswv siab ntag. Yog koj tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv nyob koj lub siab ces koj tias daim niag duab no yog Vajtswv, nws Vajtswv no twb yog niag neeg Amelikas xwb no ces tsis muaj ib lub siab qhia koj tom qab tuaj tias tus ntawd yog Vajtswv, yog peb txhua txhua haiv neeg tus Vajtswv no ces koj tsis tsob hwm nws ces koj pawv tsis tau dab tsi li. Nej pom los? Vajtswv tus Ntsuj Plig thiab peb tib neeg txoj kev xav muaj sib txawv na. Neeg xav tsis paub li Vajtswv xav, tab sis Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia peb mas peb paub Vajtswv txoj kev xav, peb paub qhov yog na. Qhov tseeb yog qhov no na. Nqi 11, neeg ib leeg yeej tsis paub ib leeg lub siab, tsuas yog nyias thiaj paub nyias lub siab xwb. Ib yam nkaus li ntawd, tsuas yog Vajtswv tus Ntsuj Plig thiaj paub Vajtswv lub siab xwb. Peb ua neej nyob, koj yeej tsis paub kuv txoj kev xav, kuv yeej tsis paub koj txoj kev xav. Tab sis tsuas yog Vajtswv tus Ntsuj Plig thiaj paub Vajtswv txoj kev xav, thiaj paub koj thiab kuv peb txhua tus txoj kev xav. Amen. Twb yog li no, es kom nej nkag siab, Nqi 12, peb cia li, peb tsis cia siab rau lub tswv yim, tiam sis peb cia siab rau Vaj Ntsujplig tus uas Vajtswv txib los, kom peb thiaj paub txhua yam uas Vajtswv paub, Vajtswv pub rau peb. Peb txhob cia siab rau peb lub siab qub xav na, tab sis peb tsum cia siab rau lub tswv yim thiab txoj kev xav uas Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia koj, qhia kuv, qhia nej, qhia peb, es nws pub rau peb ntawd, kom peb to taub, peb muaj qhov knowledge, paub txog, paub txog qhov uas confess ambition, qhov peb ras txog, peb hais txog peb yuav ua ntawd na. Cia Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv peb, peb thiaj paub na. Txhua yam uas yog peb cia tus Ntsuj Plig kav peb ces peb yuav paub na kwv tij na. Yog peb cia peb lub siab qub xav xwb ces peb tsis paub li. Nqi 13, yog li ntawd thaum peb qhia Vajtswv zaj rau cov neeg uas muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig lawm, peb thiaj hais tej lus uas Vaj Ntsuj Plig qhia rau peb xwb, peb tsis hais tej uas cov neeg txawj ntse qhia rau peb. Thaum uas kuv tab tom qhia rau nej no, kuv qhia txog Vajtswv tus Ntsuj Plig nws cov lus txhawb koj txhawb kuv txhawb nej txhawb peb xwb, tab sis kuv tsis qhia txog neeg ntiaj teb txoj kev txawj ntse yuav kawm hauv ntiaj teb no ti saum ntuj rov qab los, es yuav pom dab tsi zoo li cas kuv thiaj tsis qhia txog txoj kev txawj ntse hauv ntiaj teb. Vim rau qhov txoj kev txawj ntse ntiaj teb no tsuas nyob ib vuag xwb. Kuv tsis thuam na, tab sis nyob ib vuag xwb, thaum tus neeg ntawd tuag lawm ces txoj kev txawj ntse yuav nrog tus neeg ntawd tuag lawm tib si. Tab sis yog tias peb nyob rau Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia peb, txawm peb tuag lawm los txoj lus ntawd yuav nyob mus ib txhis, thiaj yuav cawm thaum kawg, yuav cawm koj cawm kuv cawm nej cawm peb dim rov qab los muaj txoj sia nrog Vajtswv nyob saum Vajtswv teb chaws. Nqi 14, tus uas tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig ntawd yeej ua tsis tau, yeej tsis tau txais tej uas Vajtswv tus Ntsuj Plig pub. Rau qhov yog koj tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig dawb nyob koj lub siab ces koj tsis paub xav qhov yog ces koj tsis tau txais tej uas Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav cawm koj dim no li. Koj yeej tsis tau txais qhov kev cawm dim ntawd li na. Yuav sawv tau qhov tuag rov qab los yeej tsis tau li na. Yuav muaj txoj sia ntev mus ib txhis tsis tau li na. Muaj hwj chim ci ntso iab tsis tau li na. Tau mom kub tsis tau na, khaub ncaws dawb tsis tau na. Tsis tau hu tus dej cawm txoj sia, tsis tau noj tsob txiv cawm, tsob txiv ib xyoo tuag 12 phuam paj txiv 12 phuam txiv, koj yeej tsis tau noj tib yam nkaus. Nej peb zoo ib yam nkaus. Rau qhov lawv pom hais tias tej ntawd tsis muaj qab hau dab tsi. Tej lus uas Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia no mas neeg ntiaj teb txoj kev txawj ntse pom tias tsis muaj qab hau dab tsi li ntag, rau qhov lawv tsis pom nyob ntawm lub qhov muag ne, lawv tsis ntseeg ne, thiab lawv tsis to taub txog tej ntawd, rau qhov lawv tsis muaj Vaj Ntsuj Plig, lawv thiaj li tsis to taub tej ntawd. Ib tug neeg txawm yog nws xib hwb los yog nws tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig, ces koj hais txog tej Vajtswv tus Ntsuj Plig ces nws tsis paub li na, tsis nkag siab li na. Ob kwv tij ob viv ncaus los tsis nkag siab li, tsis to taub li. Nws thwm tias tej ntawd tsis muaj qab hau, ua neeg ces yus tuag ces tag xwb, nws zoo li ntawd na. Nej paub los? Nqi 15 yog nqi xaus. Tus uas muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig tus ntawd thiaj paub hais tias yam twg muaj nqis thiab yam twg tsis muaj nqis, tiam sis tsis muaj leej twg paub tus ntawd lub siab xwb. Yog koj, yog kuv, yog nej, yog peb muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig dawb huv nyob peb lub siab lawm, mas peb paub tias qhov muaj nqis yog qhov twg, qhov tsis muaj nqis yog qhov twg, qhov ciaj sia tom ntej yog qhov twg, qhov tsis ciaj sia yog qhov twg, qhov yuav zoo yog qhov twg, qhov yuav phem yog qhov twg, mas peb thiaj paub no na. Yog peb tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv peb lub siab ces peb tsis paub dab tsi li. Rau qhov peb twb tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv peb lub siab ne. Es leej twg yuav paub kuv, yuav paub koj zoo li cas, koj yuav paub kuv zoo li cas? Tsis paub li. Yog li ntawd hmo no peb kawm mas kawm txog Vajtswv tus Ntsuj Plig thiab neeg lub siab qub tsis zoo ib yam. Kom nej to taub na, Vaj Ntsuj Plig thiab neeg txoj kev xav tsis zoo ib yam li no na. es kom nej thiaj paub. Thiab thaum tej tug xib hwb nws qhia nej hais tias, o, ua li no xwb ces tau lawm los nej yuav tsum paub. Nej muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nej yeej paub tias Vajtswv tus Ntsuj Plig hais li cas tiag no na. Es peb koom siab kuv thov Vajtswv xaus. Me tus Tswv, ua koj tsaug txhua yam uas kuv lub siab hais tawm tuaj ntawm kuv lub qhov ncauj yog koj li cia mus rau lwm leej lwm tus kom lawv txhawb tau lub dag lub zog rau koj lub teb chaws thiab tau txoj sia ntawd mus ib txhis. Me tus Tswv, yam uas tsis yog tawm kuv lub qhov ncauj los koj muab hlawv kom ciaj hluav txhob pub nkag ib tug lub hauv. Ua tsaug rau Tswv Yexus koj, cia koj ib leeg tau koob meej mus ib txhis. Amen. Ok. Kuv muab Vajtswv txoj lus rau 30 tawm nas this ntawm no. Kuv muab xaus li no xwb. Es nej leej twg muaj lus nug txog cov Vaj Lug Kub peb kawm ntawm no, nej tsis to taub qhov twg, nug kuv na. Nej txhob es noj es ntsiag to xwb na. Nej nug kuv es thiaj txhawb tau nej thiab. Ho yog hais tias nej twb to taub lawm, kuv ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj kev hlub uas Vajtswv tus Ntsuj Plig pub nej nkag siab thiab nej to taub mus qhov zoo, es ua Vajtswv tsaug. Dhau qhov ntawd yog tias nej nkag siab lawm, nej leej twg muaj mob muaj nkeeg tawm plaws duab los tsis tau hais lus li na, piv tias xwb thov Vajtswv pab kuv, kuv muaj mob li no, ces nej tawm duab los kuv thov Vajtswv rau nej tag nrho, ua tib zoo thov rau nej sawv daws tag nrho. Ces dhau qhov ntawd kuv thov Vajtswv xaus. Vajtswv yeej paub nej txoj kev xav, paub nej txoj kev ntshaw tib si na mog, txhob txhawj txhob nyuaj siab. Es nws paub nej txoj kev cev, nej txoj kev vam khom ntawm nws, es nws yeej paub nej tej mob tej nkeeg, paub txoj kev nyuaj siab tag nrho tib si. Yog li ntawd, lub sij hawm no nej koom siab nrog kuv na, koom siab nrog kuv, kuv thov Vajtswv rau nej na, ok. Tham lus na, txhob tham lus thiaj kuv hais nej thiaj hnov na. Yog nej tham lus lawm ces kuv hais nej tsis hnov ces pab tsis tau nej thiab, ok. Qhib nej cov mic kaw na, kuv thov Vajtswv rau nej txhua tus. Haleluyas, me tus Tswv Yexus Khetos Naxales, ua koj tsaug, kuv koj tus tub txib, koj muab koj lub siab rau kuv thiaj tuav tus Tswv Yexus Khetos lub npe los thov txog koj tus nyob saum ntuj ceeb tsheej, tus tsim tseg hlob tsim tseg hlob ib lub siab nyob rau txhua txhia qhov, thov koj ces kho muab koj nkeeg lub zog lub zog nyob saum ntuj ceeb tsheej los kho koj cov me tub me ntxhais, cov muaj mob muaj nkeeg, cov muaj qog nyob rau nram qab pob ntseg, cov muaj kev nyuaj siab, cov muaj kev txhawj kev ntshai, cov muaj kev tab kaum uas tej txwj nkawm saib tsis taus, tej kwv tej tij saib tsis taus, ua rau muaj kev nyuaj siab nyob tsis tus kuv tus Tswv. Tej ho muaj tauj muaj taug, muaj kev txhawj xeeb ntxhov plawv, cov muaj ntshav siab ntshav qib ntshav muaj roj, cov muaj dab ntxwg nyoog tus ntsuj plig phem ntsuj plig tsis zoo no tab kaum, kuv tuav Tswv Yexus lub npe rhuav tshem tag nrho tib si, kom txij no mus tej kev phem kev tsis zoo tawm tag nrho, tej kev txhawj kev ntshai poob tag nrho, tej kev mob kev nkeeg yaj xam tag nrho. Me tus Tswv, cia koj tus ntsuj plig los ua hauj lwm rau lawv, los pab lawv, los txhawb lawv lub dag lub zog, los nplig lawv lub siab. Koj lub cim hluav taws yuav cig tsu ua tes tsau los hlawv tej kev toj kev taug kev mob kev nkeeg kom yaj xam tag nrho tib si, kom cov muaj mob muaj nkeeg cia puas tsuaj, kev mob kev nkeeg cia puas tsuaj, tus neeg muaj mob muaj nkeeg cia zoo hlo sawv tsees saum lub lav mob lav nkeeg rov qab los, kom muaj txoj sia sawv tsees muaj dag muaj zog no Tswv Yexus koj lub npe ntawm koj cib koj txoj kev kev cai dim kuv tus Tswv ua koj tsaug. Cov muaj kev ntxhov siab muaj kev nyuaj siab kom cia li ntxeev hlo los ua kev kaj siab thiab kev zoo siab no Tswv Yexus koj tus ntsuj plig dawb huv ua koj tsaug. Koj txoj lus tau qhia tseg tias koj tus ntsuj plig dawb huv nyob thaj chaw twg thaj ntawd muaj kev thaj yeeb, es cia koj tus ntsuj plig los nrog lawv nyob kom lawv muaj txoj kev thaj yeeb rau ntawm koj kuv tus Tswv. Es tej kev toj kev taug kev mob kev nkeeg ntsuj plig dub ntsuj plig cub yuav sam tsis tau, yuav pab tav kaum tsis tau lawv, kom lawv yuav kov yeej txhua yam txhua tsav no Tswv Yexus koj lub npe ntawm koj cib koj txoj kev kev cai dim. Lawv txoj kev ntshaw nyob qhov twg ces koj foom koob hmoov kom lawv tau qhov ntawd. Lawv txoj kev cia siab nyob qhov twg ces koj foom koob hmoov kom lawv kov yeej. Lawv txoj kev vam khom nyob qhov twg ces koj tus ntsuj plig dawb huv pab lawv kom lawv yuav tau yam uas lawv ntshaw, uas lawv xav yuav xav tau. Yam uas lawv lub qhov muag tsis pom los koj pub rau lawv, lawv pob ntseg tsis hnov koj pub rau lawv, yam uas lawv lub qhov ncauj hais tsis tau los koj muab ntsaws rau lawv. Kuv tus Tswv ua koj tsaug kom txhua leej txhua tus cov npog no tuaj qhov ntawm no, kom lawv tau txais txoj kev kaj siab los ntawm koj, cov nyob tim ub yog nruab hnub, cov nyob tim no hmo ntuj, es koj blessing foom koob hmoov rau txhua tus kom tau txais li koj txoj kev hlub, txoj kev pab, txoj kev ceem, txoj kev npog koj tau cog lus tseg. Ua tsaug los ntawm Tswv Yexus koj lub npe, txhua yam thiaj muab lawv fij tag nrho rau Tswv Yexus koj. Amen, hallelujah. Vajtswv tsaug na, mog Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus na. Ces Vajtswv nplig nej lub siab kom nej kov yeej txhua yam txhua tsav. Ok. Amen. Ces lub sij hawm ntawm no ces peb koom siab kuv thov Vajtswv xaus peb yuav sib ntsib rau tag kis dua. 5 moos tim peb no ces 7 moos rau tim nej yav tsaus ntuj na, ces nej tuaj qhia no ces cov xib hwb nyob rau sab Nyab Laj teb yuav tuaj qhia peb sawv daws thiab.